Los Bolechas. El trinéu. Prepárate, musculón. Güei vamos travesar la viesca amazónica, un llugar perpeligrosu enllenu de culiebres, cocodrilos, pirañes. Trasgu, Trasgu, tate quietu, Trasgu, nun m'emburries, para. ¿Qué faes, Trasgu? Para. Musculón y yo díbemos travesar la viesca amazónica, un llugar perpeligrosu y enllenu culiebres, cocodrilos. ¿Qué ye, Trasgu? Meca, ya sé qué tienes, claro. Ye la hora'l paséu, ya lo escaeciera. Para, para. ¡Ei! Ye la hora'l paséu de Trasgu, vení. Oi, qué gana enredar tienes, Trasgu. Oye, pesáu, ¿pa qué quies dir al parque? Tolos díes al parque, tolos díes al parque. Pues pasear pol balcón. Para, Trasgu. Sí, sí, pol balcón. Nah, hai que llevalo al parque. Pues yo ta rézolo. Taba xugando con la muñeca chapana. Ya, y yo taba xugando con Musculón. Díbemos travesar la viesca amazónica. Trasgu, ai, Trasgu, ui, ui. Trasgu, Trasgu. ¿Por qué nun pasies pel balcón? Para, Trasgu. Nada, hai que llevalo al parque, nun nos queda otra. Ah, tengo una idea, Xabel. Aguanta. Vale. Ehí. Ai, ai, tranquilín, Trasgu, tranquilín, vamos agora. Oi, Olaya, nun tardes, Trasgu ta que nun para. Ai, ai, tirástime a Musculón. Tate quietu, tate quietu, Trasgu, sienta, sienta. Ah. Mira, Xabel, Trasgu va llevanos al parque en trinéu. ¿En trinéu? Los huskies siberianos saben llevar trineos. Ah, qué idea más bona tuvisti. Asina vamos pal parque. Va ser más prestoso que travesar la viesca amazónica. Un llugar enllenu. Olaya, ficiste un carru de caballos. Y Trasgu ye'l caballu. Nun ye un carru de caballos, ye un trinéu. ¿Un trinéu? Claro, los trineos son los que lleven los huskies siberianos pela ñeve. Como el de Papá Noel. Sí, como'l de Papá Noel. Trasgu va llevanos al parque tolos díes. ¡Ei, vení! Vamos al parque nun trinéu tiráu por Trasgu. ¡Arre, Trasgu, arre! ¡Que preste! ¡Galopia, galopia! ¡Galopia, Trasgu, galopia! ¡Galopia, galopia, Trasgu, galopia! ¡Galopia! ¡Galopia! A ver si sabe parar. Di que pare, Olaya. ¡Para! ¡Para! Nun para, nun sabe parar. Nun sabe parar. A lo meyor sabe frenar, di que frene. Xabel, nun ye un coche. ¿Cómo va saber frenar? Pues di so, como los caballos, los caballos paren cuando ellos dicen so. So. Paez un caballu. ¡Arre! ¡Arre! ¡So! ¡Arre! ¡So! Atiendi, Trasgu, agora vas llevanos a casa. ¡Arre! ¡Arre! ¡Arre, Trasgu, arre! Nada, nun fai casu. Veme que igual se-y acabó la gasolina. Non, ta cansáu, por eso nun anda. Ye que nun ye un caballu, ta cansáu, probe. Y que Xabel ta mui gordu, pesa muncho. Calla la boca, cara d'oveya. Tengo una idea. Posáivos toos del trinéu. Val. ¡Ei, Olaya, Trasgu pesa muncho! Sí, pesa como un hipopótamu. Ai, nun soi pa comer. Ai, nun soi pa comer. Pues hai que llevalo a casa. Venga, emburriái. Calla, Trasgu. Sé'l camín, nun fai falta que me deas ordes. Agora.